dalam Islam, Islam itu tidak memandang yang namanya perbedaan. Tidak ada Islam Cina, tidak ada Islam Jawa, tidak ada Islam Madura, tidak ada Islam Arab. Yang namanya Islam adalah al-muslim akhul muslim. Daripada orang Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, al-fatih lima ughliqa, wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Kepada yang saya hormati dan yang saya muliakan, para alim ulama, para kiai, para ustadz, guru-guru ngaji, tokoh masyarakat, kepada yang saya hormati dan yang saya takzimi, Al-Mukarram Kiai Haji Husain Rawi, Al-Mukarram Kiai Ustadi, kepada yang saya hormati Ketua Takmir Masjid Besar Babul Jannah, Kiai Haji Ahmad Fauzi, beserta segenap seluruh pengurus Takmir Masjid Besar Babul Jannah, kepada yang saya hormati Forkopimka Kecamatan Manding, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili, dan segenap kepala desa yang ada di Kecamatan Manding, dan juga tak lupa kepada hadirin Jamsil Kabupaten Sumenep. Mudah-mudahan perjumpaan kita pada malam hari ini menjadi penyebab terkabulnya semua hajat dan keinginan kita, terhapusnya semua dosa-dosa kita, dan kita termasuk di dalam golongan umat yang mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka ngangghuy bahasa napa Madhurâ? Madhurâ napa bahasa? Ma' èlik-bâlik pagghun Madhurâ nèka. Ghulâ nèka palèng tako' èpakon bhânta Madhurâ. Arapa ma' tako' èpakon bhânta Madhurâ? Karna molaè dhâri kènè', ghulâ èpamondhuk sareng almarhum Pa' ghulâ, teppa' pondhuk sè kiyaèna orèng Jhâbâ. Pertama, ghulâ mondhuk è Pondok Pesantren Darussolah, asuhan almarhum Kiai Haji Yusuf Muhammad Jember, nèka mon ma'naèn kètab ngangghuy bahasa Jhâbâ, mon morok kètab ngangghuy bahasa Jhâbâ. Terakhir ghulâ mondhuk è Pondok Pesantren Wali Songo, Kecamatan Songgon, Banyuwangi, asuhan Kiai Haji Abdul Aziz, nèka jhân asara'an polè, bânnè ghun Jhâbâ, tapè Osing. Akhirnya begitu ghulâ palèman ka compo', ghulâ aslina dari daerah Bondowoso, ghulâ nèka bânnya' mengalami berbagai macam kesulitan, khususnya dalam urusan bercakap-cakap dengan masyarakat. Karena mayoritas masyarakat Bondowoso nèka è dâlem percakapan sehari-hari menggunakan bahasa Madhurâ. Pernah suatu saat ghulâ kedatangan tamoy. Nah, ghulâ enga' bâkto ghi' mondhuk, kiyaè ghulâ nèka pernah marèngè onèng bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Barang siapa yang iman kepada Allah dan hari akhir, hendaknya dia memuliakan tamunya. Dhâddhi, tandhâna orèng iman ka Allah, iman ka hari akhir, nèka lebur ngormatè tamoy. Nah, karna ghulâ kadâtengngan tamoy, terro ollè pahalana ngormatè tamoy, dhâddhi dhâ'ârân sè kaandi' pakalowar. Setelah dhâ'ârân nèka ranta, ghulâ pas ngoca' ka tamoy nèka, "Mari, silahkan makan, Pak." Kateppa'an tamoy sè rabu orèng Madhurâ Toto', onèng empèyan ka Madhurâ Toto'. Orèng Madhurâ sè ta' ngartè bhâsa. Dhâddhi ghulâ ngoca', "Mari, silahkan makan," nèka neng-enneng. Ghulâ pas mèkkèr, "Arèya ta' nyaman, padâ bhâi ghulâ abhânta sareng orèng buwi nèka." Akhèrra tamoy plèman, bâdâ ca'-oca'an malu bertanya sesat di jalan. Atanya ghulâ, andi' kanca kateppa'an ustad, pènter bhâsa, pènter Madhurâ. "Ustad, bahasa Maduranya mari silahkan makan itu apa?" "Loh, kenapa kamu kok tanya bahasa Madura?" "Tadi itu saya kedatangan tamu, kebetulan tamu saya ini Madura Toto'. Jadi saya suruh makan, nggak jawab." "Oh, gampang. Kamu kalau mau nyuruh orang makan, itu bahasa Maduranya nyara adhâ'âr." "Sampèyan ndak bohongin saya, Ustad?" "Jhâreng ghulâ ta' ngartè, tako' èco-koco." Ustad nèka ajâwâb, "Saya ini ustad, ndak mungkin bohong. Karena memang syaratta dhâddhi ustad sareng dhâddhi kèyaè nèka ta' ollè lècèkan. Mon bâdâ ustad lècèkan, bâdâ kèyaè lècèkan, nèka ustad ta' bârâs, kèyaè ta' ghenna'. Karena ta' ollè lècèkan." Setelah ghulâ plèman dâri dâlemma ustad, alhamdulillah, ta' abit ghulâ kadâtengngan tamoy polè. Kanca mondhuk è Jember, è Darussalah, kebetulan orèng Rambipuji Jember. Orèng Rambipuji Jember nèka umumnya pènter bhâsa, pènter Madhurâ, pènter Jhâbâ. Ghulâ pas enga' polè. Bâkto ghulâ ghi' mondhuk, bâdâ sèttong kaèdah yang berbunyi, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin." Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tidak berbuah. Contona sanèka, umpama empèyan ta' pènter maca Al-Qur'an, ghâ'-ghâlghâ'ân maca Al-Qur'an, terro pènter, terro lancar, ghâmpang. Paistiqomah bân arè, asalla ta' pènter, bit-abit dhâddhi pènter. Ghi' padâ, ghulâ ta' pènter bhânta Madhurâ, terro pènter bhânta Madhurâ, ghi' ocol kadâ', pon. Urusan kalèro, urusan lopot nèka dhi-budhi. Dhâddhi dhâ'ârân ghulâ pakalowar polè, niyat ollè pahalana ngormatè tamoy. Setelah dhâ'ârân ranta, ghulâ niyat ngamallaghi ilmu, ghulâ ngoca' ka kanca ghulâ nèka, "Nyara adhâ'âr, Ka'." Takerjhât kanca ghulâ nèka. "Wuh, kamu kok pinter ngomong Madura sekarang?" "Iya, Mas, saya belajar sedikit-sedikit." "Bagaimana Madura saya, bagus atau tidak?" "Oh, Maduranya kamu sudah bagus, tapi ada sayangnya sedikit." "Lah, memang sayangnya apa, Mas?" "Maduranya kamu itu terlalu kasar." "Lah, kalau sampean tahu yang kasar, berarti sampean tahu yang halus. Apa halusnya nyara adhâ'âr?" "Halusnya nyara adhâ'âr itu nyara abâdhuk." Kalèrona dhân ghulâ, ghulâ ta' atanya polè ka kanca ghulâ sè ustad. Malang ta' dapat ditolak, ollè tello arè ghulâ kadâtengngan tamoy teppa' tamoy aghung. Kancana almarhum Pa' ghulâ Kèyaè Rajâ nèka. Rabu sareng ma' nyai sareng lora. Karna sè rabu tamoy aghung, ghulâ terro ollè barokana kèyaè, terro ollè barokana kalowarghâna kèyaè, akhèrra dhâ'ârân sè istimewa pakalowar kabbhi bi' ghulâ. Setelah dhâ'ârân ranta, ghulâ terro niyat ngamallaghi ilmu anyar, mator ghulâ ka kèyaè, "Nyara abâdhuk, Kèyaè." Mo empon. Marè pata kèyaè langsung mancella'. Ma' pènter bâncong bhânta Madhurâ, ajhâr ka'emma. Dhâddhi, mon è malem samangkèn, ghulâ ta' pènter bhânta Madhurâ, bâdâ ca'-oca'an sè lopot, bâdâ ca'-oca'an sè kalèro, bâdâ ca'-oca'an sè kasar ghâllu, ghulâ nyo'on sapora sè rajâ. Kira-kira mau atau tidak memaafkan saya? Kamsya, Kamsya. Onèng sampèyan ka Kamsya? Mator kaso'on. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, ada pepatah mengatakan tak kenal maka, coma ngoca' sayang nèka muslimin sobung sowarana, muslimat santa' sowarana. Pola rèng binè' è Kecamatan Manding nèka kekurangan kasih sayang. Jadi langsung menyuarakan. Perkenalkan, ghulâ nèka asli 100% ditanggung halal dari keturunan Cèna, bânnè Cèna gadu-gadu. Onèng sampèyan ka Cèna gadu-gadu? Cèna gadu-gadu nèka pa'na Cèna, embu'na Jhâbâ. Pa'na Madhurâ, embu'na Cèna. Namong dhân ghulâ, pa' ghulâ Cèna, embu' ghulâ Cèna. Dhâddhi ghulâ 100% ditanggung halal, Cèna orisinil. Karna ghulâ Cèna orisinil, è malem samangkèn bâdâ sèttong bhiddhâ. Ada satu perbedaan yang sangat mencolok antara dhân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ. Bâdâ sè onèng napa bhiddhâna? Bânnè soca. Sè bhiddhâ ghun sèttong. Urusan mrèpat, urusan mata. Mrèpat ghulâ sipit, pèdhi', kènè', cili'. Tapè mrèpatta ajunan sadhâjâ, masya Allah, let-ghulât, bâr-lèbâr, teng-ghânteng, din-raddhin. Tetapi di dalam Islam, Islam itu tidak memandang yang namanya perbedaan. Tidak ada Islam Cina, tidak ada Islam Jawa, tidak ada Islam Madura, tidak ada Islam Arab. Yang namanya Islam adalah al-muslim akhul muslim. Dhâ-padhâ orèng Islam nèka tarètan. Napa polè dhân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ nèka camat, onèng sampèyan ka camat? Calon matè, matè ta' ngabâs towa, sè ngodâ bisa matè kaadâ', matè ta' ngabâs sakè', sè bârâs bisa matè kaadâ'. Orèng mon pon sobung omor, èpendhem è kobhurân, rabu malaèkat Munkar Nakir memberikan berbagai macam pertanyaan, mulai dari "Man rabbuka?", "Man nabiyyuka?", sampai pertanyaan yang paling terakhir adalah "Man ikhwanuka?" Sèra tarètanna empèyan? Jawabannya adalah al-muslim akhul muslim. Dhâ-padhâ orèng Islam nèka tarètan. Mangkana ghulâ tèp-tètèp, apapun perbedaan faham dan golongan kita, apapun perbedaan pilihan partai politik kita, siapapun pilihan calon pemimpin kita di masa yang akan datang, jangan sampai menyebabkan perpecah belahan antar sesama umat Islam. Karena ketika sesama umat Islam saling bermusuhan, saling asoker, saling nyalè, saling menghina, saling memfitnah, saling mencaci maki antara yang satu dengan yang lainnya, ada satu sosok manusia yang bersedih melihat umatnya senantiasa bertengkar, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah para' sobung omor, nyabâna pon dâpa' è ghârungan, beliau tidak menyebutkan nama istri dan anaknya, tidak menyebutkan nama keluarganya, tidak menyebutkan nama sahabat dan kerabatnya, tapi yang disebutkan adalah ummati, ummati, ummati. Ummatku, ummatku, ummatku. Maka kalau kita mengaku cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib hukumnya menjaga persatuan dan kesatuan serta kerukunan antar sesama umat Islam. Ghulâ sareng almarhum Pa' ghulâ èberri' nama Wi Cin Hai. Saè napa jhubâ'? Jhâ' ngoca' jhubâ', èsalameddhi nama nèka. Tapè lebbi saè polè setelah almarhum Pa' ghulâ maso' Islam. Pa' ghulâ nèka asalna aghâmana Katolik. Embu' ghulâ asalna aghâmana Katolik. Maso' Islam pada tanggal 3 Maret tahun 1984, yang mengislamkan adalah almarhum Kiai Haji Raden As'ad Syamsul Arifin, pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, Asembagus, Situbondo. Setelah almarhum Pa' ghulâ masuk Islam, beliau berusaha untuk menjalankan semua yang diajarkan di dalam ajaran agama Islam, termasuk dalam urusan memberikan nama kepada anak. Karena jhâman samangkèn nèka bânnya' orèng Islam mon andi' ana' ta' endâ' èberri' nama, nama Islam. Lahir bulan Januari, èberri' nama Januarto. Lahir bulan Februari, èberri' nama Febrianto. Teppa' lahir bulan Maret, posang èberri' nama sapa. Akhirnya èberri' nama Marto. Nèka bâdâ è Bondowoso. Eppa'na Madhurâ, embu'na Madhurâ, andi' ana' lakè', sareng pa' embu'na èberri' nama Cong Eni. Pasèra namana? Cong Eni. Nèka pa' embu' ta' mèkkèr. Umpama si Cong Eni nèka ollè hidayah dâri Allah, ollè rahmat dâri Allah, begitu dewasa pas dhâddhi kèyaè, èonjhâng ka manding dalam rangka Maulidur Rasul. Pas protokol ngoca', "Kepada yang terhormat Al-Mukarram Kiai Haji Cong Eni, dipersilakan memberikan tausiah." Kan ta' cocok nèka. Dhâddhi ngastètè jhâ' bân-sarobân aberri' nama ka ana'. Karena nama adalah doa, nama membawa pengaruh. Ghulâ sareng almarhum Pa' ghulâ èberri' nama Muhammad Nasrullah. Saè napa jhubâ'? Saè, cocok teppa' adhu ka namana orèng Islam. Muhammad nèka artinya manusia terpuji. Nasrullah artinya orang yang selalu mendapatkan pertolongan dari Allah. Karena nama membawa pengaruh, alhamdulillah, sarat-malaratta dhân ghulâ minimal nyarè otangan ghâmpang. Nèka mon aghellâ' biyasana andi' otang. Jhân santa' paghellâ'na jhân bânnya' otangnga. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dari jalur sahabat Anas bin Malik, bahwa bâdâ sèttong orèng lakè' rabu ka Rasulullah, atanya ka Rasulullah, "Matas sa'ah ya Rasulullah? Kapan akan terjadi hari kiamat, wahai Rasulullah?" Maka Rasulullah menjawab dengan pertanyaan lagi, "Ma a'dadta laha?" Apa yang kamu siapkan, bekal apa yang kamu siapkan untuk menghadapi hari kiamat? Èjâwâb sareng orèng lakè' nèka, "Ma a'dadtu bikasirin sholatin." Abdhina nèka sobung bekal laèn, ta' andi' bekal abhâjâng, tidak dengan sholat yang banyak, pokok modal abhâjâng lèma bâkto marè pon. Sobung bhâjâng duha, sobung tahajjud, sobung bhâjâng tasbih, sobung witir, sobung sholat sunnah isyraq, sobung sholat awwabin, sobung sholat sunnah rawatib, pokok modal abhâjâng lèma bâkto marè pon nèka. Wala bisaumin, tidak juga dengan modal puasa yang banyak. Pokok bâjâna bulân pasa, apasa. Salaènna bulân pasa nèka ta' pernah apasa. Sobung puasa Senin Kemis, sobung puasa Ayyamul Bid, sobung puasa Tarwiyah Arafah, sobung puasa Tasu'ah Asyarah, sobung puasa 6 hari di bulan Syawal, sobung puasa Dawud. Pokok sadhâjâna puasa sunnah ta' pernah èlaksana'aghi, cukup modal apasa è bulân pasa. Wala bisodaqotin, juga tidak dengan modal sedekah sè bânnya'. Cukup bâjâna majâr zakat ghi' èbâjâr. Bulân pasa wajib majâr zakat fitrah, ghi' ghun modal majâr zakat fitrah. Sè atanè bâjâna panèn majâr zakat pertanian. Sè adhâghâng ollè ontong dâpa' nisab haulnya, wajib majâr zakat mal. Salaènna ghânèka ta' pernah asadhekka. Dhâddhi modalla ghun bhâjâng lèma bâkto, modalla ghun apasa è bulân pasa, modalla ghun majâr zakat. "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Tetapi aku punya modal yang lebih dari ketiga hal itu, yaitu cinta kepada Allah dan Rasul-Nya. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tegas mengatakan, "Anta ma'a man ahbabta." engkau akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Dhâddhi, dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn apolong dalam rangka ngormatèn kelahiran Kanjeng Nabi, bhunga memperingati Maulidur Rasul karena wujud cinta kepada Rasulullah, maka sudah dipastikan dhân ghulâ sareng ajunan bhâkal èpapolong sareng Rasulullah è sowarghâna Allah. Coma sè dhâddhi masalah, jhâman samangkèn nèka bâdâ aliran-aliran radikal. Mungkin è Sumenep sobung, mon è Bondowoso bânnya'. Aliran radikal ngoca' tahlilan bid'ah, sholawatan bid'ah, molotan bid'ah. Bâdâ napa sobung? Bânnya' napa sakonè'? È ka'dinto bâdâ sè ngoca' sanèka? Dimma orèngnga? Molotan, tahlilan maupun sholawatan nèka adalah ijtihadnya ulama jhâman lambâ' untuk memasukkan Islam di bumi Nusantara. Karena para ulama hadir membawa agama Islam, Islam itu bukan untuk meniadakan budaya, tetapi Islam itu untuk memasukkan nilai-nilai keislaman di tengah budaya yang berkembang di masyarakat pada waktu itu. Saking cerdasnya ulama jhâman lambâ', diteliti berbagai macam adat istiadat dan kebudayaan masyarakat setempat sampai urusan percakapan sehari-hari. Sèttong conto, orèng Jhâbâ sareng orèng Madhurâ, mon andi' bhârâng, bhârângnga ghi' ta' èangghuy, nèka èsebbhuttaghi nama barangnya. Tapi kalau sudah dipakai, mon pon èangghuy, ètambâi akhiran an. Conto, è cèthak ghulâ nèka asmana napa? Sorban. Mon ghi' ta' èangghuy, namana sorban. Mon pon èangghuy, aobâ dhâddhi sorbanan. Songko' nèka. Mon ghi' ta' èangghuy, namana songko'. Mon pon èangghuy, aobâ dhâddhi songko'an. Kodhung nèka. Mon ghi' ta' èangghuy, namana kodhung. Mon pon èangghuy, aobâ dhâddhi kodhungan. Kato'. Mon ghi' ta' èangghuy, namana kato'. Mon pon èangghuy, aobâ dhâddhi ma' kato'an santa' ampèyan. Sorbanan, kodhungan, songko'an, neng-neng bâjâna kato'an santa'. Ghi' padâ. Tahlil, kalau belum dibaca, namanya tahlil. Mon pon èbâca, aobâ nama dhâddhi tahlilan. Sholawat mon ghi' ta' èbâca, namanya sholawat. Mon pon èbâca, aobâ nama dhâddhi sholawatan. Molod mon ghi' ta' èlaksana'aghi, namanya molod. Mon pon èlaksana'aghi, aobâ dhâddhi molotan. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca', sholawatan, tahlilan, molotan ini tidak ada pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghi' bhender. Karena orèng Jhâbâ sareng orèng Madhurâ, jhâmanna Rasulullah ghi' sobung sè aghâma Islam. Tapi kalau kalimat tahlilnya, jangankan zaman Rasulullah, bahkan sejak zaman Nabi Adam, diteruskan oleh para nabi dan rasul, diteruskan oleh para guru-guru kita, sampai kepada kita, ajarannya yang diajarkan semuanya sama, yaitu kalimat tahlil, "La ilaha illallah." Tidak ada Tuhan selain Allah. Maka pertanyaan selanjutnya, molotan nèka bâdâ dalilla napa sobung? Karena jhâman samangkèn nèka ta' padâ sareng jhâman lambâ'. Mon jhâman lambâ' kèyaè adhâbu, "Cong, lagghuna tangghâl 13, 14, 15 penangghâlan Jhâbâ." Apasa ghi, Cong? Santrè lambâ' nyaot, "Èngghi, Kèyaè, nèka lambâ'." Mon samangkèn, "Cong, lagghuna tangghâl 13, 14, 15 penangghâlan Jhâbâ." Bâ'na apasa ghi, Cong? Nèka atanya bâli ka kèyaè, "Apasa napa nèka, Kèyaè?" Èjâwâb sareng kèyaè, "Nèka namanya puasa ayyamul bid, Cong." Apakah ana' nèka neng-enneng? Enten, atanya polè, "Bâdâ dalilla nèka, Kèyaè?" Napa dalilla? Maka para umat Islam jhâman samangkèn nèka jihadnya ta' padâ sareng umat Islam jhâman lambâ'. Mon umat Islam jhâman lambâ', jihadnya mengangkat senjata, berjuang merebut kemerdekaan Republik Indonesia, berjuang mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Tapè jhâman samangkèn, jihadnya nèka bânnè ngangghuy senjata, tapi bil ilmi, dengan ilmu. Maka para santri wajib hukumnya onèng apa dâlilla molodhân, apa dâlilla tahlilan, apa dâlilla sholawatan, supaya dengan dalil yang kuat, ilmu yang kuat, hujjah yang kuat, bisa menjawab faham-faham radikal dengan jawaban-jawaban yang berkualitas. Malem samangkèn, ghulâ abahas bab tentang dalil molod. Sè èbahas duwâ' bhâi, aslina bânnya'. Kok mon èbahas kabbhi nèka sampè' sobbhu ta' marè, empèyan kellar sampè' sobbhu. Empèyan kellar, ghulâ sè ta' kellar. Dalil sè pertama, è dâlem kitab Sahih Muslim, diterangkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka apasa sabbhân arè Sennèn. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, limadza tasum?" Wahai Rasulullah, arapa ajunan ma' sabbhân arè Sennèn apasa? Dijawab oleh Rasulullah, "Dzaka yauma wulidtu." Engko' apasa sabbhân arè Sennèn, karna arè Sennèn nèka arè kalahiranna engko'. Maka dari hadis nèka ada dua pelajaran. Bâdâ dua pelajaran sè bisa èkala' sareng dhân ghulâ sareng ajunan. Napa nèka? Sè pertama, kalau Rasulullah apasa sabbhân arè Sennèn, dalam rangka asokkor, memperingati hari kelahirannya sendiri, artinya orang yang pertama kali menyelenggarakan Maulidur Rasul adalah Rasulullah sendiri. Karena Rasulullah apasa ghâbây ngormatèn asokkor è arè kalahiranna dhibi'. Ini dalil yang tidak bisa dibantah. Sè nomer dua, lambâ', mon samangkèn ghulâ ta' onèng ghi' bâdâ napa sobbhu nèka. Orèng seppona dhân ghulâ sareng ajunan nèka kan segghut maringin onèng èpakon masaèn katerbi'an. Pernah ngèdhing empèyan? Apasa katerbi'anna dhibi'. Nèka orèng faham-faham radikal protes. Nèka sobung dalilnya, tidak pernah dicontohkan oleh Rasulullah. Ca'na sapa ta' pernah dicontohkan oleh Rasulullah? Jhâ' Rasulullah apasa sabbhân arè Sennèn menandakan Rasulullah masaèn katerbi'an. Dhâddhi, kèyaè marènta'aghi dhân ghulâ sareng ajunan masaèn katerbi'an, nèka noro' lampana Kanjeng Nabi. Dalil pertama. Dalil nomor dua, empèyan kennal ka Abu Lahab? Kennal ka Abu Lahab? Kennal è dimma? Abu Lahab nèka adalah majhâdhi'na Rasulullah. Nah, Abu Lahab nèka termasuk golongan orang yang istimewa karena umumnya orèng nèka buru onèng bhâkal maso' ka sowarghâ otabâ ka naraka, biyasana lastarèna matè. Nah, Abu Lahab nèka ghi' odi', binèna ghi' odi', sareng Allah pon ècap bhâkal maso' ka naraka. Insyaallah nèka sadhâjâ hafal ayatnya. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Dhâddhi surat Al-Lahab ayat pertama sampai ayat terakhir nèka menceritakan bahwa Abu Lahab sareng binèna bhâkal maso' ka naraka, sementara orèngnga ghi' odi'. Nah, è dhâlem sèttong kètab èterrangaghi bahwa ketika Abu Lahab pon matè, nèka bhennarè mengalami siksaan yang sangat mengerikan. Tetapi ajaibnya, sabbhân arè Sennèn, siksanya Abu Lahab nèka èpadhâmmang sareng Allah. Apa yang menjadi penyebab siksanya Abu Lahab èpadhâmmang sareng Allah? Ternyata penyebabnya, bâkto Siti Aminah, ibundanya Rasulullah, para' arembi' Rasulullah, Abu Lahab nèka andi' budhâk binè' asmana Suwaibah. Suwaibah nèka èparènta'aghi ghâbây ngladhinè Siti Aminah, molaè dhâri ngandung towa sampè' arembi'. Setelah Siti Aminah arembi, kalowar ènè', ènè'na lakè', ènè' sè molja, sè bhâkal dhâddhi manongsa sè palèng molja è alam dhunnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu Suwaibah ngolatèn ènè'na lakè', Suwaibah nèka atèna bhunga, berkah menghadap kepada Abu Lahab. Mator ka Abu Lahab, "Wahai tuanku, istri dari saudara laki-lakimu telah melahirkan bayi laki-laki." Begitu Abu Lahab ngèdhing bahwa ponakanna nèka lakè', nèka bhunga. Abu Lahab nèka bhunga, bânnè polana ènè'na lagghuna nèka bhâkal dhâddhi nabi. Tapè Abu Lahab bhunga ghun modal bahwa ponakanna nèka ènè' lakè'. Nah, arapa ma' Abu Lahab bhunga karna ènè'na lakè', ponakanna lakè'? Karna budaya orèng Quraisy kafir jahiliyah jhâman lambâ', mon bâdâ orèng lakè' andi' binè', binèna arembi, kalowar ènè' lakè', nèka bangga, sebuah kebanggaan, sebuah kehormatan. Tapè mon binèna arembi ènè' binè', nèka todus, dianggap sebuah aib. Sehingga orèng kafir Quraisy jahiliyah jhâman lambâ', mon rajina, mon binèna makalowar ènè' binè', nèka ngala' landhu', ngalè kobhurân, ènè' nèka ghi' odi' èpendhem. Karna todus mon andi' ènè' binè'. Nah, Abu Lahab nèka bhunga karna ponakanna lakè'. Bânnè karna ponakanna lagghuna bhâkal dhâddhi nabi. Saking bhungana Abu Lahab, sampai Suwaibah yang statusnya seorang budak dimerdekakan oleh Abu Lahab karena rasa syukur, rasa bhunga ollè ponakan lakè'. Nah, karna modal bhunga ollè ponakan lakè' nèka, keteppa'an ponakan lakè' nèka adalah Rasulullah, maka Abu Lahab ollè sakonè' syafa'atta Kanjeng Nabi, sabbhân arè Sennèn èpadhâmmang siksanya sareng Allah. Coba dhân ghulâ sareng ajunan bâjângaghi. Abu Lahab kafir ka Allah, ingkar ka Rasulullah. Tapè karna modal bhunga ngormatèn kalahiran ponakanna, hanya modal bhunga karna lakè', bânnè polana lagghuna bhâkal dhâddhi nabi, kèng keteppa'an paghi' dhâddhi nabi ènè' nèka èpadhâmmang siksana sareng Allah. Napa polè dhân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ? Iman ka Allah, iman ka Rasulullah, pas bhunga memperingati kelahiran Rasulullah, bhunga merayakan kelahiran Rasulullah, bhunga ngormatèn kelahiran Rasulullah, maka sudah dipastikan dhân ghulâ sareng ajunan bhâkal ollè syafaat dhâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èpasalamet è alam dhunnya, èpasalamet è akhèrat, èpapolong sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ètong-pitong, budak nèka jhâman samangkèn kan sobung. Sè bâdâ nèka ghun onta. Onta palèng modâ samangkèn, insyaallah règhâna korang lebbi 50 juta. Umpama budak nèka èpapadâ sareng onta, Abu Lahab nèka sangking bhungana nyambut kalahiran Rasulullah nèka asodako ngabi' 50 juta. Karna budak nèka anggep règhâna 50 juta. Kira-kira bâdâ napa sobung orèng manḍhing lao', orèng Sumenep amolod ngabi' 50 juta? Bâdâ napa sobung? Bâdâ. Lebbi bânnya' sè bâdâ napa sè sobung? Lebbi bânnya' sè bâdâ. Berarti maqomma pon ngalèbâti maqomma Abu Lahab. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, lestarèna membahas bab tentang dalil Maulidur Rasul, ghulâ terro membahas tentang akhlak mulia dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka paterros napa ambu? Ghulâ nèka tako' jhârèng empèyan neng-enneng malolo molaè ghellâ'. Ghulâ enga' bâkto sabulân sè dhimèn, nèka èonjhâng ngèssè'è pangajiân haul. Ketika membahas tentang haul, bâdâ sèttong jamaah nèka toju' du'-nondu'. Ca'an ghulâ, "Oh, palèng nèka du'-nondu' enga' ka matè nèka." San la èabâs sarongnga becca. Can ghulâ, oh, palèng enga' ka dhusa mola orèng nèka. Ternyata setelah èteliti, sè nyapcap ghun sèttong, bânnè duwâ'. Dhâddhi orèng nèka tèdung bi' ajhâilân, mangkana sarongnga becca. Dhâddhi ngastètè mon bâdâ sè nondhu' nèka patut ècurigai. Akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah akhlak yang paling molja. Seorang manusia akan menjadi manusia yang paling mulia kalau dia mau mengikuti akhlak dari Rasulullah. Seorang pejabat bhâkal dhâddhi pejabat sè palèng molja mon endâ' ngala' sunnahnya Rasulullah. Orèng soghi bhâkal dhâddhi orèng soghi sè palèng molja kalo noro' lampana Kanjeng Nabi. Orèng malarat bhâkal dhâddhi orèng malarat sè palèng molja kalau mengikuti sunnahnya Rasulullah. Bahkan para kiyaè, para alim ulama, para ustad bhâkal dhâddhi kiyaè sè palèng molja kalau mau mengikuti sunnah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sekian banyak akhlak Rasulullah, dân ghulâ terro ngala' sèttong kesimpulan. Kesimpulan nèka ghellâ' pon èbâca bâkto asholawat. Kesimpulan nèka bâdâ è dâlem Al-Qur'an, surat At-Taubah ayat 128. Bunyinya, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nah, è dâlem ayat nèka, akhlaknya Rasulullah nèka secara garis besar bâdâ tello'. Sè pertama, akhlaknya Rasulullah adalah azizun alaihi ma anittum. Rasulullah nèka adalah sosok manusia yang senantiasa merasakan penderitaan yang dirasakan oleh umatnya. Sebelum ajunan sareng dân ghulâ cinta ka Rasulullah, Rasulullah nèka pon cinta ka dân ghulâ sareng ajunan. Bahkan èterrangaghi è dâlem kitab Syama'il Muhammadiyah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è dâlem setiap abhâjângnga, di dalam setiap sholatnya, Rasulullah ta' pernah pegghâ' ghâbây nyo'onnaghi ka Allah ghâbây keselamatan umatnya. Dhâddhi, dân ghulâ sareng ajunan nèka sabbhân Rasulullah abhâjâng lambâ', dân ghulâ sareng ajunan nèka pon èdu'aaghi sareng Rasulullah malè salamet dhunnya akhèrat. Bahkan ghellâ' pon èterrangaghi, Rasulullah para' sobung omor, sè èkaènga'è nèka nasib umatnya. Bahkan è dâlem kitab Syama'il Muhammadiyah nèka èterrangaghi bahwa sadhâjâ nabi dan rasul èparèngè sèttong du'a sè palèng mustajab. Kabbhi nabi, kabbhi rasul nèka kabhuru ghâbây nyo'on ka Allah, ghâbây du'a sè palèng mustajab nèka. Tapè khusus Rasulullah, du'a sè palèng mustajab nèka èsempen. Bilâ du'a nèka èpakalowar, dhâggi' bâjâna padang mahsyar. Onèng empèyan ka Yaumul Mahsyar? Bâdâ sè onèng napa Yaumul Mahsyar? Dhâggi' kan empèyan sareng dân ghulâ nèka kan bhâkal matè. Kabbhi manongsa nèka dhâri jhâman Nabi Adam sampè' kiyamat nèka matè. Lestarè matè kabbhi, èpaodi' polè sareng Allah, èpapolong è dâlem sèttong kennengngan namanya Padang Mahsyar. Nah, Padang Mahsyar nèka kennengngan sè ta' nyaman. Arapa? Karna pertama, mata arè nèka èsabâ' sakèlan dhâri cètak. Empèyan bâjângaghi, Sumenep, ghellâ' ghulâ taghâr mamong, panassa enga' nèka, padahal jarak matahari ka cètakka dân ghulâ nèka jhâu, taghâr aghâbây mamong. Nah, nèka è Padang Mahsyar, matahari sakèlan dhâri cètak. Sè nomer duwâ', apoy naraka nèka èpaanga', èpanasèn sareng Allah, siap-siap ghâbây nampong orèng sè mellèr. Orèng sè mellèr nèka bhâkal èontallaghi ka dâlem naraka. Nomer tello', sè namanya Yaumul Hisab, perhitungan amal baik dan buruk, Mulai dâri jhâman Nabbhi Adam sampè' ila yaumil qiyamah, ta' rè-marè nèka. Karena lanjhâng. Akhirnya manongsa nèka sadhâjâ di dalam kekhawatiran yang sangat mencekam, di dalam kebingungan yang sangat mencekam, posang tako' kabâtèr. Karena posang tako' kabâtèr, akhirnya nyarè jhâlân salamet. Nah, nyarè jhâlân kasalamet ka sèra? Nyarè orèng dâlem. Dhâddhi nyarè orèng dâlem nèka bânnè ghun è alam dhunnya, è alam padang mahsyar dhâggi', nèka dhân ghulâ sareng ajunan bhâkal nyarè orèng dâlem. Pasèra orèng dâlem è padang mahsyar? Para nabi dan rasul. Èrabuin dâri Nabbhi Adam sampè' Nabbhi Isa, sadhâjâ nabi ta' endâ' aparèng syafaat kepada seluruh umat manusia, karena sadhâjâ nabi nèka posang mèkkèrè nasèbbhâ dhibi'. Sementara Nabi Muhammad, karena andi' sèttong doa yang belum dipanjatkan kepada Allah, fi yaumil mahsyar, Rasulullah asujud ka Allah, molar ka Allah, nyo'on ka Allah, "Allahumma ummati, ummati, ummati." Ya Allah, ummatta abdhina, ya Allah, pasapora sadhâjâ ummatta abdhina, ya Allah. Tolong ummatta abdhina, ya Allah. Nèka asujud nyo'on ka Allah sampè' molar. Èkèdhing sareng Allah, èparènta'aghi Malaèkat Jibril ghâbây atanya ka Rasulullah, apa penyebab Rasulullah asujud nyo'on ka Allah sampè' molar. Maka ketika Jibril atanya ka Rasulullah, Rasulullah menjawab bahwa Allah lebbi onèng ketimbang bâ'en, kaè Jibril. Maka ketika Allah mèreng napa sè èkadhâbu, sè èpanyo'on sareng Rasulullah, maka Allah menyampaikan kepada Malaikat Jibril, "Qul, katakan, hai Jibril, inna sanurdika fi ummatika. Sesungguhnya aku meridhoi apa yang diinginkan oleh Muhammad untuk kepentingan umatnya. Wala nasu'uka. Dan sekali-kali aku Allah tidak akan pernah menyakiti hati Muhammad dalam rangka keinginan dan hajatnya untuk umatnya." Coba empèyan bayangaghi, Nabi Adam ghâbây sala ghun sèttong, ngennengngè sowarghâ, ghâbây sala ghun sèttong, ta' ollè adhâ'âr buwâ khuldi, èlanggar èdhâ'âr sareng Nabi Adam, èpakalowar dâri sowarghâ. La dhân ghulâ sareng ajunan nèka molaè dâri lahir sampè' samangkèn nèka aghâbây dhusa sanapa bânnya'. Kan pon acem-macem. Mon sobung syafaat dâri Rasulullah, sobung pertolongan dâri Rasulullah, dhân ghulâ sareng ajunan sudah dipastikan ta' bhâkal salamet è yaumil mahsyar. Maka satu-satunya jalan untuk mendapatkan keselamatan fid dini wad dunya wal akhirah adalah lebur mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senang bersolawat kepada Rasulullah, senang mencontoh akhlaknya, lebur ngaji sunnahnya, lebur untuk ghâbây molotan dalam rangka ngormatèn kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Rasulullah nèka azizun alaihi ma anittum, merasakan penderitaan umatnya sampè' ta' mèkkèrè abâ'na dhibi'. Sè nomor dua, harisun alaikum. Rasulullah nèka adalah sosok ulama, sosok nabi, sosok manusia yang senantiasa tidak pernah putus asa untuk berjuang sopajâ sadhâjâ ommat manongsa nèka ollè hidayah, salamet karena iman ka Allah, salamet karena masuk ke dalam agama Islam. Sadhâjâ ujian, sadhâjâ cacian, fitnahan, makian, dan lain sebagainya tidak pernah sekalipun menyurutkan semangat dari Rasulullah. Salah sèttong contona è peristiwa Taif. Ketika Rasulullah berdakwah ke Taif, sampai di Taif, Rasulullah nèka mendapatkan penolakan dari warga Taif, bahkan èsampat bâto, èsampat blikèr, èsampat tamancok. Di dalam kitab Maulid Barzanji diterangkan bahwa ketika Rasulullah èsampat bâto, èsampat blikèr, bercucuran darah Rasulullah, aghili dârâna Rasulullah, bahkan sandhâlla Rasulullah nèka ngambâng dârâna Rasulullah, dâri sangking bânnya'na dârâ sè aghili. Maka buru Rasulullah untuk menyelamatkan diri bersama sahabatnya sekaligus anak angkatnya Zaid bin Haritsah ketika pon dâpa' è sèttong kebbhun anggur, berlindung di satu pohon anggur, rabu malaèkat, "Ya Rasulullah, abdhina ta' tarèma ajunan èpasanèka. Mon empèyan, ajunan idinin, ya Rasulullah, nèka Gunong Thaif èatènga bi' abdhina, èbhuntekkaghi ka orèng sè nyakè'è ajunan, ya Rasulullah." Nèka umpama bâdâ Muhammad, Muhammad Manding. Bânnè Muhammad Rasulullah. È Sampat Bâto cèthagghâ mencol. Marè è Sampat Bâto cèthagghâ mencol, rabu malaèkat, "Ya Muhammad Manding, abdhina ta' tarèma ajunan èbhâtek bâto sampè' cèthagghâ mencol. Mon ajunan idinin, nèka ghunong, ghunong napa sè palèng semma' dâri ka'dinto?" Hah? Gunong Togel. Nah, Gunong Togel. Nèka Gunong Togel èatènga èbhâtekkaghi ka orèng sè nyampat bâto sampè' cèthagghâ ajunan mencol. Kira-kira mon Muhammad Manding èpasanèka sareng malaèkat, napa jawabbhâ? Bhâtek marè malaèkat bengka mala bengka, kan sanèka. Tapi Muhammad Rasulullah, beliau tidak menjawab apa yang disampaikan oleh malaikat, tapi beliau mengangkat tangannya, kemudian berdoa nyo'on ka Allah, "Allahummahdi qaumi fa innahu la ya'lamun." Ya Allah, parèngè hidayah ghâbây kaumma abdhina, ya Allah, karna saongghuna kaumma abdhina nèka ta' onèng napa sè èkalako sareng mereka. Coba bayangaghi, èsakè'èn, èsampat bâto, sampè' aghili dârâna Rasulullah, sakèng bânnya'na dârâ sè aghili, nèka sampè' ngambâng dârâna Rasulullah è sandhâlla Rasulullah. Beliau tidak menyimpan dendam sedikit pun, tetapi beliau bahkan mengatakan orang-orang yang zalim dengan sebutan qaumi, kaumku. Bahkan dibela dengan Rasulullah dengan kata-kata, "Fa innahu la ya'lamun." Mereka melakukan perbuatan itu kepadaku, ya Allah, karena mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Akhirnya malaikat cermet protes ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, dhâddhi nabi nèka bâ' iyâ tegas sakonè', ya Rasulullah. Conto nèka Nabi Nuh. Nabi Nuh nèka èangkat dhâddhi nabi omor 50 taon. Omor 850 taon, ollè santrè ghun 80. Dhâddhi nabi 800 taon, santrèna 80. Berarti 10 taon ollè santrè sèttong. Kèra-kèra bâdâ kèyaè è Songennep otabâ è Manding morok ngajhi 10 taon buru ollè santrè sèttong? Sobung. Nabi Nuh nèka 10 taon ollè santrè sèttong. 800 taon ollè santrè 80. Bit-abit ta' omes. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè sareng ustad ta' omesan, nèka noro' lampana Nabi Nuh. Ta' omes Nabi Nuh nèka. Nyo'on ka Allah, "Ya Allah, ommatta abdhina pon ta' bisa èbeccè', ya Allah. Nèka kafir sadhâjâ, ya Allah. Mon èneng-nengngaghi, kafir matè ommatta abdhina, aghântè ana'na, ana'na bhâkal kafir. Matè ana'na ghântè kompoy, pagghun kafir. Matè kompoy, ghântè toronanna, sadhâjâna pagghun kafir. Daripada kabbhi nèka ghâbây la'-sella' alam dhunnya, ya Allah, patompes marè nèka." Nah, karena nyo'on ka Allah, dikabulkan sareng Allah, turunlah peristiwa banjir bandang, sehingga sadhâjâ manungsa sè ta' iman ka Allah, ta' endâ' noro' lampana Nabi Nuh, nèka matè kalellep, kalanyo' aèng banjir. Atau ajunan conto Musa, ya Rasulullah. Nabi Musa nèka ketika diperintahkan kepada umatnya untuk iman kepada kitab Taurat, apa jawaban umatnya? "Ya Musa, lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan." Wahai Musa, aku sekali-kali tidak iman kepada Allah sampai Allah, aku sekali-kali tidak iman kepada engkau sampai engkau bisa menampakkan, mendatangkan wujudnya Allah secara nyata. Dhâddhi Bani Isra'il nèka mènta ka Nabi Musa ghâbây ngabâs wujudnya Allah. Akhirnya Nabi Musa ta' omes jhughân. Dhâddhi mon bâdâ kèyaè ta' omesan, nèka jhâ' èsala'aghi. Ghi' bâdâ sanadnya bersambung ka Nabi Nuh sareng Nabi Musa. "Ya Allah, nèka pon kalèbât bâtes, ya Allah, ommatta abdhina. Mon ta' èparèngè pelajaran, sobung pelajaran dâri ajunan, ya Allah, tidak menunjukkan tanda-tanda kekuasaan ajunan, ya Allah, maka nèka bhâkal tamba kafir, ya Allah. Dhâddhi bherri' pelajaran sopajâ salaènna ta' ro'-noro' enga' orèng nèka." Fa akhadhatshumus sha'iqah. Akhirra ommatta Nabi Musa ètapor kèlat tong-settong, matè tong-settong, sè mènta wujudnya Allah secara nyata. Contoh itu Nuh, ya Musa, ya Muhammad. Contoh itu Musa, ya Muhammad. Jadi nabi yang tegas sedikit. Dhâddhi nabi sè tegas sakonè'. Apa jawaban dari Nabi Muhammad? "Jhâ' papadâ engko' sareng Nuh, jhâ' papadâ engko' sareng Musa. Mon ghellâ' Nuh ngoca' bahwa umatnya kafir, anaknya bakal kafir, kompoyya bakal kafir, keturunannya bakal kafir. Tapè mon abdhina bhidhâ. Mereka semua yang menyakiti dan ghulâ, semua yang menyakiti diri saya, siapa tahu dapat hidayah iman kepada Allah. Kalau mereka tidak mau iman kepada Allah, saya yakin anaknya bakal iman kepada Allah. Kalau anaknya tidak mau iman kepada Allah, cucunya akan iman kepada Allah. Kalau cucunya tidak mau iman kepada Allah, keturunannya akan iman kepada Allah." Fakta membuktikan jhâman samangkèn, umpama dhân ghulâ sareng ajunan ollè rejhekkèna Allah bisa umroh, nyèpper ka Thaif. Samangkèn è Thaif, nèka seluruh penduduk Thaif 100% agamana Islam. Tidak ada satu pun yang di luar agama Islam. Bahkan keturunan orang-orang sè lambâ' nyakè'è Rasulullah, sè nyampat bâto sareng beliker, nèka keturunannya ada yang menjadi ulama rajâ, bâdâ sè dhâddhi ulama rajâ, pejuang yang menegakkan agamana Allah. Dhâddhi, seorang yang berjuang di agama Allah, ikut contohnya Rasulullah, harisun alaikum, selalu punya semangat supaya orang lain mendapatkan keimanan, selamat è alam dunya, selamat è akhirat. Terakhir, bil mu'minina raufur rahim. Rasulullah nèka memiliki sifat terhadap orang-orang mukmin, sifat penyantun dan penyayang. Di dalam kitab tafsir Al-Baghawi diterangkan bahwa penyantun dan penyayangnya Rasulullah nèka ta' pèlè-pèlè kasih, baik kepada mukmin yang taat otabâ mukmin sè mellèng. Semuanya mendapatkan sifat raufur rahimnya Rasulullah. Ghulâ acarèta'a, ta' ngala' contona Rasulullah polè. Karena molaè ghellâ' pon bânnya' contona Rasulullah. Ghulâ ngala' contona ulama sè noro' lampana Rasulullah. Dhâddhi lambâ', bâkto pa' ghulâ maso' Islam, lestarèna maso' Islam, èbimbing sareng Kèyaè As'ad, pelajaran pertama èajhârin rukun Islam. Setelah belajar rukun Islam, pa' ghulâ nèka mator ka Kèyaè As'ad, "Kèyaè, abdhina nèka setelah ajhâr rukun Islam, sadhâjâ rukun Islam bisa èlaksana'aghi kecuali sèttong. Napa, Cong, sè ta' bisa?" "Mon syahadat, Kèyaè, abdhina pon bâca. Mon apasa, ghâmpang, Kèyaè. Pokok bâktona ta' ngakan, ghi ghulâ noro' ta' ngakan. Zakat, ghâmpang, Kèyaè. Bâjâna majâr, ghi ghulâ noro' majâr. Ibadah haji, ghâmpang, Kèyaè. Papolong pèssè, pèssè pon apolong, bisa daftar mangkat ibadah haji. Tapè khusus sèttong nèka, Kèyaè, abdhina ta' bisa malaksana'aghi." "Napa, Cong, bâ'na sè ta' bisa?" "Abdhina ta' bisa abhâjâng, Kèyaè." "Bâ' arapa bâ'na ma' ta' bisa abhâjâng?" "Jhâreng ajunan aparèng buku tuntunan bacaan sholat. Dan ghulâ maso' Islam, mulai dari lahir sampai omor 31, sebelum maso' Islam, ta' pernah ngolatèn tulisan Arab. Dhâddhi omor 31 taon, ngabâs tulisan Arab pertama kali cètak bâlengngen, ma' bâdâ tulisan enga' cacèng. Dhâddhi ghulâ malarat ghâbây ngapallaghi bacaan solat nèka, Kèyaè. Nah, kan ajunan nèka kan semma' ka Allah. Dhâddhi tolong so'onnaghi ka Allah, khusus ghâbây dhân ghulâ, umpama ta' abhâjâng ta' dhusa, Kèyaè. Anèka mon kèyaè anyaran, kèyaè model-model sè radikal nèka, pas bâdâ sè mator mu'allaf, umpama ta' abhâjâng ta' dhusa, nèka bhâkal ngoso' kèyaè nèka. Kamu tahu tidak, kalau salat itu wajib, kamu nggak salat masuk neraka. Burung sè Islam nèka mu'allaf nèka. Tapi hikmahnya Kiai As'ad mengikuti akhlaknya Rasulullah, "Bil mu'minina raufur rahim," beliau mèsem pas adhâbu, "Cong, mon abhâjâng nèka dâ' remma-dâ' remma pagghun wajib. Tapè khusus bâ'en, Cong, ghulâ bisa nyo'on ka Allah, khusus bâ'en bhâkal èberri' korting, èpadhemmang, bâdâ karinganan." Napa karingananna, Kèyaè? Karingananna, Cong, bâ'en mon ngapallaghi bâcaan solat kan malarat. Mon ngapallaghi gerakan solat, ghâmpang napa malarat? Bâ mon ghun ngapallaghi gerakan solat, ghâmpang, Kèyaè. Jhâreng kan nèka padâ bhâi bi' sennam. Manjheng, ruku', manjheng. Sujud, toju', sujud, manjheng polè. Nèka kan sennam, Kèyaè. Nah, dhâddhi sanèka. Bâ'en apallaghi kadâ' gerakan solat, bâ'en abhâjâng, cukup modal dua bacaan. Napa nèka? Allahu Akbar sareng Bismillahirrahmanirrahim. Cara abhâjângnga ghâmpang, Cong. Bâ'en setiap gerakan cukup ngoca' Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Dâgghi' ruku', dâ' iyâ polè, Cong. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Bâjâna i'tidal, ta' èajhârin sami Allahu liman hamidah sareng Kè As'ad. Karna tako' pa' ghulâ pelengngen polè, dhâddhi manjheng i'tidal pagghun, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Dhâddhi mulai dâri takbiratul ihram sampè' salam, nèka sobung bâcaan laèn kecuali Allahu Akbar sareng Bismillahirrahmanirrahim. Praktèkaghi, Cong, apalagi setelah bâ'en apal, abâli polè ka dinna', engko' terro taowa gerakanna nèka teppa' napa enten. Èngghi, Kèyaè, palèman ngapallaghi, karna ghun gerakan modal Allahu Akbar sareng Bismillahirrahmanirrahim, ghi' saarè apal, pon. Nah, setelah apal, èlaksana'aghi sampè' tello arè, pa' ghulâ nèka istiqomah abhâjâng lèma bâkto, kèng ta' abhâjâng è masjid. Arapa? Mon abhâjâng è masjid todus, karna tako' èca'-koca'èn. Ghi' namanya mu'allaf nèka, mon ta' abhâjâng ka masjid nèka wajar, karna todus. Dhâddhi, mon bâdâ orèng Islam ta' abhâjâng ka masjid, napa polè lakè', nèka orèng Islam model mu'allaf. Todus mangkat ka masjid. Ollè tello arè, mator polè ngadhep polè ka Kè As'ad, "Kèyaè, alhamdulillah, abdhina pon apal sadhâjâ gerakan solat. Pon èpraktèkaghi, abdhina pon abhâjâng lengkap lèma bâkto." Wo, bangga nèka pa' ghulâ. Kè As'ad sareng mèsem pas adhâbu polè, "Oh, bagus, Cong, bâ'na abhâjâng lèma bâkto. Nèka pon samporna dhâddhi orèng Islam, Cong." Setelah ngoca' samporna dhâddhi orèng Islam, Kè As'ad nèka ta' abahas bab masalah abhâjâng polè. Aobâ bahas laèn. "Cong, bâ'na rèya lakona napa?" "Abdhina adhâghâng, Kèyaè." "Bâ'na endâ' èparèngna amalan wiritan, mon bâ'na bâca rèya, dhâghângan bhâkal ghârus." Bâ'na mana orèng Cèna senneng adhâghâng, pas ngèdhing dhâghângnga ghârus, ghighirut pa' ghulâ. Napa polè pa' ghulâ nèka parcajâ mon Kè As'ad nèka saktè. "Bo, endâ' abdhina, Kèyaè." Ècellokaghi santrè, ngala' kertas sareng bolpen, Kèyaè As'ad bimbing, pa' ghulâ èpakon nolès. "Bâ'na tolès kadâ', Cong, ngangghuy Latin ta' napa." Dhâggi' apallaghi, karna setelah apal, nèka ta' bisa langsung èbâca. Harus bâdâ ritualla kadâ', mon ritualla èlaksana'aghi, dhâghângan bhâkal mandhi, bhâkal ghârus, wiritan nèka bhâkal mandhi. Èngghi, Kèyaè, èajhârin sareng Kè As'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Ètolès sareng pa' ghulâ. Alhamdulillahirabbil alamin. Tolès polè sareng Pa' Ghulâ. Ar-Rahmanir Rahim. Tolès polè sampè' waladhdhallin amin ètolès sadhâjâ. Dhâddhi sareng Kèyaè As'ad èajhârin èpakon nolès surat Al-Fatihah. Al-Fatihah nèka aghâbây wiritan ma'lè ghârus dhâghângan. Bâ'ân molè apallaghi kaadâ', Cong. Dhâggi' mon apal abâli èajhârna dâ' remma ritualla. Biyasana mu'allaf, karna ghulâ nèka segghut neggu' mu'allaf, ngapallaghi Al-Fatihah, bisa ngapallaghi sabulân bhâi nèka pon cerdas. Dhâddhi Al-Fatihah sabulân ghâbây mu'allaf nèka pon cerdas. Pa' ghulâ nèka karna terro dhâghânganna ghârus, bânnè sabulân, tello arè langsung apal Al-Fatihah nèka. Setelah apal, mator polè ka Kèyaè As'ad, "Kèyaè, alhamdulillah, dhân ghulâ nèka pon apal wiritan sè èparèngè ajunan. Na nèka ritualla dâ' remma, Kèyaè, ta' sabbhâr Pa' ghulâ." Dhâddhi sanèka, Cong. Bâ'ân rèya mon abhâjâng kan Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Na lastarèna ngoca' Bismillahirrahmanirrahim, jhâ' langsung ruku', Cong. Paterros maos Alhamdulillahirabbil alamin sampè' waladhdhallin amin. Bisa, Cong. Bu, mon enga' sanèka, ghâmpang, Kèyaè. Ghâmpang can Pa' ghulâ abhâjâng. Akhèrra singkat cerita, kateppa'an Pa' ghulâ ngamallaghi napa sè èparènta'aghi sareng Kèyaè As'ad, nèka dhâghângan jân ghârus. Akhèrra, bhâjâng, gerakan sholatnya bisa lengkap sempurna, bacaan sholat dari takbiratul ihram sampè' salam, semuanya dibimbing sareng Kèyaè As'ad, Pa' ghulâ bisa abhâjâng secara lengkap bân sempurna karena ketelatenan, kesabaran dari Kèyaè As'ad mengikuti akhlak Rasulullah, "Bil mu'minina raufur rahim." Dhâddhi empèyan nèka mon dhâddhi orèng towa, dhâddhi ustad, dhâddhi kèyaè, jhâ' moso'an mon andi' ana' nèka mellèr. Miliki sifat bil mu'minina raufur rahim. Karena tugas orang tua dan pendidik nèka adalah mengajarkan. Urusan ana' nèka bhâkal pènter napa ta' pènter, nèka urusannya Allah. Tugasnya para pendidik, tugasnya orang tua marèngè sè bhendher. Urusan ana'na bhendher napa ta' bhendher, nèka urusannya Allah. Mangkana lastarè ngajhârin empèyan nyo'on ka Allah, ghâbây ana', ghâbây santrè nèka ma' bhendher, pènter, berada è jhâlân sè bhâghus. Pon 11.30 malem nèka. Ta' katondhu empèyan. Berapa? Bâdâ sè tèdung, bâdâ sè ngantok. Ki, nèka terakhir ghulâ aberri'â bonus. Ta' pendhet empèyan, Pak. Terakhir nèka, paling terakhir. Dhâddhi, empèyan nèka mon ngajhi, nèka ngastètè. Karena jhâman samangkèn nèka, para alim ulama nèka bâdâ kèyaè dua macem, kèyaè bâdâ dua macem. Bâdâ kèyaè kanan, bâdâ kèyaè kacèr. Empèyan onèng napa bhidhâna kèyaè kanan sareng kèyaè kacèr? Mon kèyaè kanan, mon maca kètab dâri kanan ka kacèr. Nah, kèyaè kacèr nèka mon maca kètab dâri kacèr ka kanan, alias Quran terjemahan, alias internet, alias Google. Akhirnya karena ilmunya terjemahan, ilmu sè pelajari nèka adalah ilmu sè salbut. Karena ilmunya salbut, kèyaèna dhâddhi salbut. Karena kèyaèna salbut, akhirnya santrèna noro' salbut. Nah, nèka ghulâ terro carèta tentang kèyaè kacèr nèka. Bâdâ sèttong pesantren, kan ghellâ' carèta tentang kèyaè sè noro' akhlakka Rasulullah. Samangkèn kèyaè sè ta' noro' akhlakka Rasulullah. Bâdâ sèttong pondhuk pesantren, pesantren nèka pesantren salaf. Mon jhâman samangkèn kan pesantren nèka pon nyaman. Dhâ'ârâ bâdâ kantin. Nyessa kalambhi bâdâ laundry. Mon jhâman lambâ' sobung nèka, nyessa dhibi', masa' dhibi'. Nah, karena masa' dhibi', akhirnya santrè nèka bânnya' sè nanem jhâghung, nanem cabbhi, nanem sabbhâng, ngobu ajâm, ngobu bânnya', dhâddhi cem-macem nèka. Nah, suatu saat pesantren nèka mengalami kekacauan. Napa kekacauannya? Sabhennarè ajâmma santrè èlang sèttong. Akhirnya para santrè nèka musyawarah. Nèka ta' nyaman mon ajâm bân malem èlang sèttong. Bâ' arapa? Kèrèman dâri orèng towa ghi' abit. Nèka kerrèng mon ajâm èlang bân arè. Dhâddhi dâ' remma sè nyaman? Sè nyaman musyawarah-musyawarah, akhirnya disepakati ghâbây namanya OTT. Onèng empèyan ka OTT? Operasi tangkap tangan. Dhâddhi bâ'en mon tèdung, engko' ta' tèdung. Mon engko' tèdung, bâ'en jhâ' tèdung. Nèka wajib èpèghâ' sapa malèngnga nèka. Akhirnya kol 2 malem, bâdâ malèng maso' ka kandhângnga ajâm. Èpèghâ' sareng santrè. Setelah èpèghâ' sareng santrè, santrè nèka takerjhât kabbhi. Karna kateppa'an sè ngèco' kèyaèna dhibi'. "Kèyaè, ko' panjhennengngan mencuri, Kèyaè? Kan ajunan ngajhâri abdhina è dhâlem Al-Qur'an, hukum Islam orèng sè ngèco' tanganna wajib èketto'. Bahkan Rasulullah nèka bersabda, 'Seandainya anakku Siti Fatimah ketahuan mencuri, aku sendiri yang akan memotong tangannya.' Arapa ma' ajunan ngèco', Kèyaè?" Jhâ' rèng kèyaè, tekka' kèyaè kacèr, namana kèyaè pastè pènter. Mon ta' pènter, ta' dhâddhi kèyaè. Akhèrra kèyaè nèka andi' dalil, ngoca' kèyaè nèka, "Bâ'en rèya ghi' ta' dâpa' makoma ka engko'. È dhâlem Al-Qur'an nèka kan bâdâ sèttong ayat, 'Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard.' Semua yang ada di langit dan di bumi adalah milik Allah. Sè aghâbây ajâm nèka Allah. Ajâm nèka andi'na Allah. Dhâddhi ajâm nèka halal èkala' engko'," ca'na kèyaè nèka. Santrèna ghi' neng-enneng, kala dalil. Kèyaè palèman, santrè musyawarah polè. Man-nyaman musyawarah ma' nemmo enga'. Kèyaè nèka ngobu sapè. Akhèrra sapèna èbelli sareng santrè, èkala' sèttong èbelli kol 3 malem, èghâbây rawon, èghâbây napa, rendang, macem-macem pon nèka, apèsta santrè. Lestarèna abhâjâng sobbhu, kèyaè nèka mangkat ka kandhângnga sapè, sapèna èlang sèttong. Èpapolong santrè nèka. Setelah santrè apolong, kèyaè nèka atanya, "Sapa sè ngèco' tang sapè?" Bâdâ sèttong santrè bângal angkat tangan, "Abdhina, Kèyaè." "Bâbâ'en ma' bângal ngèco' tang sapè? Kan engko' la ngajhârin ka bâ'en bahwa è dhâlem ajhârân aghâma Islam nèka ngèco' haram. È dhâlem Al-Qur'an, hukum Islam orèng ngèco' nèka èkettok tanangnga. Bahkan Rasulullah bersabda, 'Anakku Siti Fatimah, kalau ketahuan mencuri, aku sendiri yang akan memotong tangannya.' Ma' bâ'en ngèco', Cong, ta' ngèdingngaghi ajhârân engko'." "Alhamdulillah, Kèyaè," ca'na santrè nèka. "Alhamdulillah, Kèyaè. Lestarèna malem ghellâ' ghulâ ngajhi ka ajunan, dhâddhi è arè samangkèn abdhina nèka pon dâpa' makoma ka makoma ajunan. Kan ajunan adhâbu, 'Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard.' Semua yang ada di langit dan di bumi, semuanya adalah milik Allah. Ajâm sè aghâbây Allah, padâ sapè sè aghâbây jhughân Allah. Ajâm sè andi' Allah, padâ sapè ghi' sè andi' jhughân Allah. Dhâddhi mon ajâm nèka halal, sapè jhughân halal, Kèyaè." Dhâsar kèyaè ghi' pagghun andi' dalil, nyaot polè kèyaè nèka, "Iyâ, engko' tao bahwa sapè sareng ajâm nèka sè aghâbây Allah, sè andi' Allah. Coma sè dhâddhi masalah, engko' rèya ngala' ajâm, ma' bâ'en ngala' sapè, rajâ ghâllu ta' padâ." Dhâddhi ngastètè, masukkan anak-anaknya bapak dan ibu sadhâjâ ke pondok-pondok pesantren yang sanad keilmuannya jelas, jelas ilmu agamanya, jelas sanadnya, jelas pelajarannya, jelas akidahnya, jelas pahamnya, supaya dhân ghulâ sareng ajunan tidak menyesal anaknya tersesat berada di ajaran-ajaran yang tidak sesuai dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan sadhâjâ sè hadir malem samangkèn, semua hajat dan keinginannya dikabulkan oleh Allah, semua dosa-dosanya diampuni oleh Allah, semua yang diuji dengan sakit, mudah-mudahan sakitnya segera disembuhkan, diberikan rizki yang banyak dan barokah, Dilunaskan segala hutang, dijauhkan dari rizki yang haram, dijauhkan dari riba, mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihatin wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah sè nomer 2. Nèka nè'-binè' toju' kaadâ', adu'a kaadâ', jhâ' molè kaadâ'. Nèka inti acara, yu, toju' kaadâ', yu. Nèka inti acara. Karena Rasulullah bersabda, "La yajtami' mala'un," tidaklah orang-orang berkumpul, "wa yad'u ba'duhum," bâdâ sèttong orèng sè adu'a, "wa yu'aminuhum sa'iruhum," yang lainnya mengaminkan, "illa ajabahullah," kecuali pasti Allah akan mengabulkan doa tersebut. Dhâddhi, jhâ' palèman kaadâ', adu'a kaadâ'. Al-Fatihah sè nomer 2, ghulâ nyo'on kaikhlasanna sadhâjâ sè hadir. Samangkèn ghulâ è dâlem perjuangan membangun Pondok Pesantren Insan Kamil di Desa Gentong, Kecamatan Taman Krocok, Kabupaten Bondowoso. Mudah-mudahan barokah pembacaan surat Al-Fatihah sadhâjâ sè hadir malem samangkèn, bangunan pondok pesantren segera berdiri, bisa mencetak generasi yang mensyiarkan agama Islam, yang mensyiarkan faham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah, wa a'idna min mujibatin nadamah. Innaka sami'ud du'a. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afatin minal fitani. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.